أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، لا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah musholah Al-Jannatul Naim rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita sudah selesai menunaikan sholat maghrib secara berjamaah. Semoga kita semua istiqomah berjamaah sampai akhir hayat. Amin. Kalau berjamaah sekali-sekali bila ada waktu lapang saya itu biasa saja. Nyo nampaya tu menjago bahwa bisa berjamaah setiap hari. Itu yang perlu awak lakukan Bapak Ibu. Mudah-mudahan bagi kita yang berjamaah semuanya nanti bertemu juga di surga Jannatul Naim. Amin. Kemudian salawat dan salam tercurah selalu kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khatimul Anbiya wal Mursalin, penutup sekalian Nabi dan Rasul. Tidak ada lagi Nabi sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau di zaman kini Bapak Ibu, seandainya ada orang yang mengaku sebagai Nabi, itu panduto gadang, bohong besar bahasa Indonesianya. Panduto gadang ceramahnya. Sebab Nabi terakhir itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kini lah banyak lo muncul nabi-nabi, ya, mengaku menerima wahyu macam-macam. Di Indonesia saya tahu banyak nabi gini loh. Di Indonesia tuh banyak yang mengaku sebagai nabi. Itu adalah sesat dan menyesatkan. Ibu bapa rahimakumullah, sehat sih Pak Ibu sadaya. Lain. Tanda sehat. Tunya lain tibol kasurau. Tanda sehat lain tibol kasurau. Berarti kalau orang nak kasurau anak-anaknya dah itulah kesimpulannya saudara. Ini ada kesimpulan lain, mungkin ada pulang atau OTW, ya kan? OTW. Hanya nak biar parah Bapak Ibu, nan sakit itu jiwa awak yang sakit. Kalau badan yang sakit, bisa kau damam-damam kapare, bali paracetamol cegah. Tapi kalau jiwa itu nan sakit, atau jiwa nan sakit, ala coka pacani musaji azan, nak terang ado. Hayya ala sholat,
mengatakan itu rencana zina, nak bilang aja dong, itu jiwa yang sakit. Tapi jiwa yang sakit itu tak ada lobek dia potik, toh, ya kan? Tak ada lobek dia potik. Ibu bapak tanya lo ke potik, apa be namanya malih sembayang, kan? Tak madu hati kamu saji, doh, baca lo beda, anak dia potik, toh. Salah satu ubek jiwa, ubek hati itu Bapak Ibu, kau berkumpul dengan orang-orang soleh. Kan lima ubek hati itu. Alita kana di ibu tu ada lagu opik mah. Obat hati ada 5 perkara. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Nah kini baca Quran dan maknanya. Yang kedua, solat malam dirikanlah. Yang ketiga, berkumpullah dengan orang soleh. Yang keempat, perbanyaklah berpuasa. Yang kelima, zikir malam perpanjanglah. Lakukan dan dimubah, cegak wama. Kan? Cegak jiwa, sehat hati wama. Di antaranya berkumpul dengan orang soleh. Kalau berkumpul dengan orang salah, ini seperti bedanya saleh soleh salah. Kalau berkumpul dengan orang soleh, insyaallah terbaik dia. Kalau berkumpul dengan orang salah, tambah sakit jiwa. Itu Bapak Ibu. Lain budangan bu, lain. Ayat yang kita bacakan tadi adalah surat Al-Ahzab ayat 21. Dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita orang-orang yang beriman. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu. Nabi Muhammad itu suri tauladan. Tauladan yang mana? Dari segala hal. Dari segala hal mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik dari segi akidah, bagaimana akidahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekali la ilaha illallah selamanya la ilaha illallah. Indak kalian jar Bapak Ibu, indak kata pengaruh, indak lakang dek panen, indak lapuk dek hujan, indak kunyang dek kunyi, indak merah dek sago, indak lama dek santan, indak mani dek tangguli, indak kabar-ubah. Berubah sekali la ilaha illallah selamanya la ilaha illallah. Bahkan Bapak Ibu lah ditawaran ke Nabi harta, tahta, wanita. Lah ditawaran ke Nabi dengan tiga nama. Muhammad, jika engkau ingin harta, kata orang-orang kafir Quraisy, jika engkau ingin harta, kami kumpulkan harta sebanyaknya lalu kami berikan kepadamu dengan syarat hentikan dakwah Islam. Piti banyak dia dia ber. Di kipen banyak secara baik gitu kan. Kemudian jika engkau ingin tahta, mendapatkan jabatan, kami akan angkat engkau sebagai pemimpin tertinggi kami. Dia jabatan dengan syarat hentikan dakwah Islam. Sudah tunan ketiga, jika engkau ingin wanita cantik, nyobok je panusiran calai. Jika engkau ingin wanita cantik, kami seleksi di mereka ini wanita yang cantik, kami berikan kepadamu pilih amalan ketujuh. Dengan syarat hentikan dakwah Islam. Ikut tawaran sampai akhir zaman Bapak Ibu. Kepada orang-orang beriman, wabil khusus kepada yang laki-laki ku, tawaran yang menggiurkan banama. Harta, tahta, wanita, kepiang, jabatan, padusi.
Ya, ya Pak Ibu. Ya. Kepiang jabatan padusi. Aku godaan bagi awak yang laki-laki Bapak Ibu. Kalau lulus nanti goba selamat ya, tulus di goba selamat. Bapak Ibu, tolong jangan mana elok gara-gara tergiur oleh harta banyak orang Minang lah murtad. Banyak orang Minang, orang awak nak pindah agama dari Islam ke agama lain. Ada di Filipina orang Minang lah jadi biksu. Ada di Jakarta orang Minang lah jadi pendeta. Ya kan? Jadi dia tadi kalau di kile-kilean piti ko ya bana hijau cik matoran ya na ba. Samantala Bapak Ibu akan di kile-kilean piti ka waktu. Contohnya. Samantala namanya bu pada 300,000 buat tolong pilihan nomor sekian deh kan sementara itu mah pilihan nomor sekian kok 300,000 mencari tiga alai ke pia merah ku hijau cek matawa tu lama bana akidah padahal ar-rashi wal murtashi finnar manyogo dan manarimo sogo dua-duanya balungguak masuk neraka. Majih manarimo dua-dua masuk neraka. Wan ada minta lah, sejarahnya jelas disebut sana. Wan ada minta ada rezeki ya, rezeki itu belau itu gitu, tu rezeki nama tu. Nyombuaknya dia piti 200,000. Nyombuaknya di pintu 300,000. Tolong pilihan nomor sekian. Itu namanya orang jamaah musola al-jannatul naim jangan mau tak itu. Wah lah mengaji malam gua. Sementara orang kapil kada. Jadi kalau ada nama buat tu jangan mau itu dah ibu bapa lah dari muda dulu sembahyang lain. Awak lah dari ketik dulu beribadah lain. Tiba-tiba gara-gara ngadi mau tutup balunggu masuk neraka lihat mau ibu. Lah ibu dangan kok. Nah, lah yang mau gara-gara diumbu buat 300,000 tu ibadah na assalamualaikum mu Israel balunggu tu asai lah mudah satu. Bawa nyampian sunyo. Di kalau madang dan bahagian bodoh. Dia Bapak Ibu rahimakumullah jangan mau batuka akidah jangan mau batuka prinsip gara-gara harta. Kalau nak patang tu baca ya pemilihan caleg patang tu caleg sama setunya. Ndak ada beda terus. Jadi kalau ada yang tergiur oleh harta tahta boleh jabatan ibu bapa rahimakumullah jadi indak kunyang dek kuni indak merah dek indak mani dek tangguli yo bana badari pada petra jangan pengaruh biarlah mati nak makan daripada makan kepiang mohon maaf seandainya dulu nak mencari karajo supaya lulus supaya keluar SK dibayar 200 juta dibayar 250 juta tu keluar SK itu ibarat air Bapak Ibu karuah dari hulu tu mah sampai kamu aruh karuah tu paham ibu makasih apa kan dari hulu karuah haram sampai kamu aruh haram. Jadi kalau ada yang takai tuntu cegak leh bertaubat kepada Allah. Akhirnya banyak itu betul. Biarlah menggojek awak, ya menggojek kan, ojek online. Biarlah itu kerajuan daripada narimo SK tapi hasil Aku nama dari itu. Allah tu mencari kan tak di penampilan tu. Allah tu kan mencari di baju dinas tu. Bapak Ibu kecil sagang lo Tuhan di baju dinas tu. Baju dinas mengkilik kan sandiannya tagak
pada lopin sekolah lambang sekolah sagan tu Tuhan nak ada sagan tu. Ndak mencali Allah kasinan. Kaji awak sabalun tu Bapak Ibu, sabalun kini wa. Ayat dicali oleh Allah, Innallah la yanzuru ila ajsamikum wa la ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat kepada bentukmu dan rupamu, tampang dan cadar Allah. Tetapi Allah hanya memandang kepada hatimu dan amalmu. Aku nak kali cadar Allah. Di Bapak Ibu rahimakumullah, pertahankan aki dan jangan muat dijual, jangan muat digadai. Pakai prinsip tu sampai mati. Sekali la ilaha illallah, selamanya la ilaha illallah. Itu yang perlu contoh. Jadi sahabat-sahabat ibu bapak, ini contohnya bagaimana prinsip Nabi. Salah satunya adalah Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah seorang budak, ya kan? Seorang budak bansai, miskin, alai, kulitnya hitam, alai, tapi nyo punya akidah yang kuat, dipasola oleh majikannya untuk keluar dari agama Islam. Tak keluar dan baik je kan? Itu cara awaknya dicambui, diseret, mimpi dia batu gadang, tapi yang keluar dari mulut Bilal, Ahad, Ahad, Ahad. Allah yang Esa, Allah yang Esa. Dialah mati Tuhan daripada batuka akidahnya. Aku pada dia itu sahabat Bapak Ibu rahimakumullah. Ini yang perlu ditauladani dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Toleransi boleh, bakawan boleh tak wak orang non-Islam? Boleh sakat tua boleh tak wak orang non-Islam? Boleh silakan apa ada, tapi ketika masalah agama, lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu, untukku agamaku. Aturan apa tu ha? Kau ibadah ni silakan lah ibadah dari agamanya. Nannya nak kawakan dua dan awak jangan cuba lo digaduh-gaduh. Itu yang pertama. Yang kedua Bapak Ibu, yang perlu diteladani dari Nabi Muhammad adalah ibadahnya. Ibadah yang Bapak Ibu yang awak lakukan itu harus sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Nabi. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Siapa yang melakukan satu amal perbuatan yang tidak sesuai dengan apa yang kami perintahkan, maka amal itu tertolak, tidak diterima orang. Jadi ibadah yang awak lakukan harus sesuai dengan ibadah yang dicontohkan oleh Rasulullah, bukan yang sesuai yang dicontohkan oleh ayah awak, oleh kakek awak, oleh angku-angku awak dulu. Tapi adalah sallu kama ra'aitumuni usolli. Kalau solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Amo tanya ke ibu-ibu, abilo awak mencari Nabi solat? Awak ni zaman kini duit Nabi 1400 tahun silam itu. Abilo awak mencari Nabi sembahyang. Apa acaranya? Nabi meninggalkan sahabat. Nabi meninggal, sudah tu digantikan oleh sahabat. Generasi sahabat habis, digantikan oleh generasi tabi'ah. Generasi tabi'ah habis, digantikan oleh generasi tabi'in. Generasi tabi'in habis, digantikan oleh para ulama. Maka barajalah kepada para ulama. Sudah tu ulama tu ada ustaz, ada dai, ada mubalik, ada kiai, ada syekh, ada tuanku, ada imam, ada bila semacam kan. Jadi belajarlah kepada
kepada orang-orang tersebut yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah. Kalau dipikir-pikir, Bu, solat itu kan rancak, nak. Kira-kira kalau ada orang solat sunat sesudah solat asar, dia ada contoh dari Nabi itu. Kan ada orang nak. Hanya ada orang yang baru cegah, Bu. Sudah sembahyang asar, hanya baru cegah, nyobain sembahyang sunat sesudah solat asar. Ada lah tu. Tak ada contohnya, tak ada perintahnya solat sunat sesudah solat asar. Oh, mentang-mentang anak maunya siap kan, mentang-mentangnya rajin, hanya taat. Sudah sembahyang subuh aja bela solat sunat kan. Orang solat sunat sabadun subuh, hanya sudah subuh sembahyang sunat. Solat sunat rawatib je kan. Itu ada contohnya dok. Maka beramal beribadah harus sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Itulah gunanya awak hadir wirid. Itulah gunanya hadir pengajian. Kalau tidak hadir wirid, tidak hadir pengajian, berarti ilmu awak tak itu dari dulu sampai mati. Tidak ada tambah-tambah si Allah ada. Itulah gunanya. Paling tidak Bapak Ibu menghadiri wirid pengajian ini, mengingat-ingatkan bagi kita yang lupa. Ini dasarlah dosa dulu itu. Waktu ketik kalau dibekali awak oleh orang tua misalnya siang tu melalui pendidikan surau, pendidikan agama. Cuman mungkin lancar kaji dek baulang, bahasa jalan dek batului. Kaji ko nak baulang-ulang dah. Nak ulang-ulang tu lupa. Bahkan mohon maaf Bapak Ibu, ada orang yang tak pandai cara mandi wajib. Anak lama 3 apa? Ya kan? Lama 3 anaknya mandi wajib dia pandai je lah. Abaka jangan. Sebab nak nyulang lang wirid nak lo datang. Itu dah guna menghadiri wirid pengajian Bapak Ibu. Wak ramaikan musolawat dengan wirid pengajian. Kalaulah tidak ada wirid kolai itulah pudua nama nama. Ya kan? Labis main tu mah. Wirid ko namanya dakwah. Kalau dakwah tak ada lai itulah pudua nama nama. Labis main tu mah. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, hadirilah selalu wirid pengajian. Jadi yang kedua, nawak contoh dari Nabi Bapak Ibu, ibadahnya Rasulullah. Kini kau caliak ba'a ibadah solat. Ba'a solat Nabi. Nabi itu ba'a solatnya. Nan pertama Bapak Ibu, Nabi itu solat sempurna rukun dan syaratnya. Jadi Nabi solat sempurna rukun dan syarat. Syarat solat misalkan, contoh syarat solat, sebelum solat kita berwudu. Kalau wudu awak tidak sah, maka solat pun tidak sah. Contoh wudu tidak sah. Ibu baru beli baju beralik, baju mahal baru rancak. Tapi langan baju ko sampai sampai tidak bisa sampai ke situ separuh pokoknya. Apa si ibu bau dua ikut sana ibu basuhnya. Tidak sampai ke situ maka wuduk tidak sah. Kalau wuduk tidak sah, solat pun tidak sah. Anak-anak nampak maksudnya. Itu makanya ibu ambo, anak membeli baju agak lapangan langan ke seketik. Atau dibuatlah kati yang tak kekoh supaya bisa diangkat kati. Kalau tak buka baju itu, kalau buka lo baju dalam kamar tempat bau dua tu dah rami lo, nak malu tu malu ni. Maka kalau bau dua harus. Idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Apabila engkau berdiri untuk solat, maka basuhlah wajahmu dan kedua tanganmu hingga siku. Sampai siku kalau nak basah. Contohnya lain, sempurna syaratnya. Pak, ibu ada cincin sabale, jadi 10 cincin sabale. Ini cik ada dulu dia yang cincin kawin. Tu cincin kawin ni rampus juga. Cincin banyak atau apa-apa adalah cincinan batu apa dah mentikolangi apa nama dah.
Ada batu nan dari apa ko? Batu cincin kadang-kadang tu. Kalau seandainya jangik atau kulit di belakang cincin kau tak basah dia ya, berarti dah sempurna wudu ada. Berarti kalau tidak sempurna tidak sah. Makanya cincin kau tak bisa dibuka digeser, pastikan kulit di belakang cincin basah karena iya. Tu ibu, cincin kau sampik loh. Makanya Pak Ibu dibuka cincin dulu, agian kambo, ya kan? Sudah tu sembahyang le boleh. Ale ibu dangan go. Lai, jadi sempurna syarat. Syarat sah solat lai menghadap kiblat. Kalau musalla al-jannatun na'im ko, Allah tentulah mungkin dicocokkan kiblatnya dari awal membuat dulu lah. Kalau awak solat di masjid, solat di musola, pastilah dua dulu kiblat tua. Masalahnya ibu bapak kalau ibu solat di rumah, kalau bapak solat di kantor, kalau solat di rumah lah pastilah di rumah tu kiblatnya batua. Linda ibu agak-agak saja perasaan. Jangan tunain ke situ doa. Tu kira-kira kasih kola lah doa sih. Cuma lepas nak kiblat awak di rumah. Ni pernah ibu kuah. Ni pernah. Anak japo je kuah je rasa-rasa dia kan. Aja rasa. Ni mau kuah kiblat kan dah je perasaan dah. Kuah kiblat tu je kompas. Ya kan? Je kompas arah kiblat. Ada manualnya, ada melalui HP Android awak. HP lawe ba. Ya kan? Ini kan HP lawe kok. Kau apa tidak lawenya? Ya kan? Caranya ibu bapak download, ya kan? Aplikasi arah kiblat, ambil di Play Store. Ya kan? Ambil di Play Store. Klik aplikasi arah kiblat. Tapi kalau bisa yang aplikasinya dari Kemenak, ya kan? Cocokkanlah di rumah dengan kompas arah kiblat tu. Atau yang manual jadi jual. Ambo mau balik khusus mana tu, kompas manual tu. Dan barajalo jo Buya Firdaus AN 6 bulan baraja itu khusus arah kiblat tu. Jadi wak cocok. Kalau lah kiblat awak di rumah awak, jangan salah aduk saya. Kalau tak geser, saya kat 3 darjat nak tiba di Kaabah lah. Ada negara lain tiba ya. Ya kan? Awak kan harus kiblat Allahu Akbar. Harus tapik kakak bah. Kiranya tak geser agak 5 darjat. Tiba di negara lain. Tak tapik tiba di menembak kau nak tapik alamatnya tu dah. Maka tolong cocokkan juga arah kiblat di rumah masing-masing. Kadang tamu katanya ada tamu datang ke rumah nampak sembahyang di rumah awak kan. Kama madok ni, ayo ke situ sini kan. Jadi perlu di rumah tu dia tanda panah nak bahasa dong. Dia tanda panah arah kiblat. Kalau ibu bapa ambo yang biasa lalu menginap di hotel kan ada di kamar tu. Di kamar tu arah kiblat dia tanda panah tu. Di mana kok penginapan dia arah kiblat. Jadi baru sah solat awak. Dia nak je rasa-rasa saja harus dikuat benar. Sehingga awak beribadah sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Nabi. Kemudian syarat sah solat adalah bersih dari hadas dan najis. Bersih dari hadas. Ibu dek mengajai komat, apa dek mengajai komat, orang kayak komat, berjalan capek-capek. Ya kan, berjalan capek-capek. Dek berjalan capek-capek, panca kantui. Ya kan, batal lu awak. Tu makanya nak kalau tu kencang-kencang berjalan tu doh. Biasa-biasa saja lah, walaupun dapat 2 rakaat, tetap lu 27 darjat. Pahalanya dapat sedekah 27 darjat ya. Jadi berjalan santai saja dari rumah. Kadang ada orang lah takkan tuyo, kan tak terang ada orang kan. Ini tahan saja, nak bahaya dah. Tuhan tu maha tahu aja.
lama dinyo je. Jadi kalau takantu itu kan berbunyi dan tidak berbunyi, babaun dan tidak babaun, tetap batal. Lambe bunyinya, copatui bunyinya, batal kedua mah. Anak perlu di podo. Jadi baca ronya ustaz keluar sudah barisan awak. Jadi kalau awak sedang solat keluar dari barisan, kalau awak berhadas keluar sesuatu, keluar angin, ya kan? Awak keluar sudah barisan. Jangan malu lu keluar dari barisan. Nah, dulu kalau imam takkan tiba, imam banan takkan tui, imam lari do. Tak boleh imam melanjutkan solat kalau lah keluar angin. Asian nak jadi imam lain. Orang nanti belakangi imam. Maju ke muka. Tu makonyo yang tagak di belakang imam tu orang yang pandai beracara menggantikan imam. Ini ibaratnya apa nak? Supiroya mau nak? Tiba, ya. Nah, nggak tahan, lapen saya. Kalau tahan, lapen saya. Oh ditahan, jangan ditahan-tahan. Belum mode kena. Oh tidak benar. Tu makonyo sabun awak solat tu bersuci. Memang awak pelongkan diri awak tu, lapen dulu. Oh pandai mas stel je ya. Ini kan misalnya di stel do. Iko baru pertanyaan tu tak iko. Kalau menahan itu kan makruh itu ya, makruh ya. Wah dia di muka lah lain, di muka di belakang adalah subjek lain. Ditahan, lain bisa mastel ya. Ini ditahan-tahan tu. Bedo beko pas sujud yo gadang keluar. Dia berkumpul-kumpulan kan. Ala kacau ya dia. Kalau bisa ditahan-tahan, ya kan? Cuma kalau lagi ikut seperpala lapang. Ya kan? Lah banyak lapang seperpala. Lah payah menahan. Jadi Bapak ikutlah baru pertanyaan beliau. Ini nama tanya, nama yo. Jadi kalau keluar sesuatu, keluar angin, maka wudhu kita batal. Tadangan diorang tapi jawab pasti tarasu. Keluar sudah berisan, baca dia keluar berisan, lewat di muka orang solat, ibu di muka, di belakang ada makmum. Kalau lewat di muka orang solat, tak boleh dong. Baca royo, ke belakang ibu, di salo-salo jamaah tu lewat. Jadi misalkan di sekolah ibu mandok kaki ke kiblat, ke salo jamaah tu lewat. Anda kasih boleh lewat dah polisi sontak cipuran. Itulah dah. Kalau kamu ko nak boleh. Imam pun tak itu. Tu makonyo imam di musajid musalla adalah pintu darurat. Habis salo imam keluar di sana. Kadang nak ada diskusi Allah supaya nak lewat di muka jamaah. Jadi kalau imam pun takkan tu imam harus diganti. Jadi pemimpin kalau melakukan kesalahan harus diganti. Saya setuju. Oh imam. Takutlah kepala jamaah makan tu kan. Hanya kan majlis isyarat tadi dia kemuko kan, tadi kemuko. Jadi kalau misalkan ibu lah pindah lah pergi keluar, bau dua tentu kosong sab ibu. Maka ibu beko pergi bau dua tu buka jalan ke situ balik nak dia dah. Maka aku tempek dan cipu kan. Abu balik dia sebalik nasar ibu harus menyambung di belakang ulang dari awal. Maka jamaah di samping harus menggeser, merapatkan barisan, merapatkan saf.
Mana yang dekat Bapak Ibu, mana yang dekat. Geser boleh di sini, boleh di situ. Geser sampai rapi. Sampai rapi. Tak boleh ranggang-ranggang. Tu makanya ibu nama bawa sajadah, dan sajadah lawi mana bawa. Sajadah tu mentok wak surang. Nyo don sajadah selama ile meja apa? Sedekah. Balabia seorang awak balabia agak batigo makai ko. Ya kan? Jarang-jarang sab jadinya. Kalau kamu solat tu bawalah sajadah kita supaya bisa merapatkan saf. Sebab orang sagan lo memijak sajadah awak. Sajadah ibu tiba-tiba aku kan. Malay orang sagan memijak macam kawan lah. Namanya mijak dah. Atau namanya awak memijak sajadah orang sagan lo, orang memijak sagan lo. Tu makanya kamu saji ke surau bawa sajadah nak ketek saja supaya bisa merapatkan sah. Dan banyak makan tempe. Banyak makan tempe. Abeku perlu ibu cali mana membawa sajadah perlu dikuat pak pengurus. Dan kadang-kadang kini ada yang mini-mini tu tak? Yang sajadah minimalis. Kemudian Bapak Ibu rahimakumullah, itu sempurna rukun dan syarat. Syarat lawak baca. Kemudian rukun. Rukun ko yang utama misalkan adalah surat Al-Fatihah. Mohon Bapak Ibu betulkan bacaan Al-Fatihah kita. Sebab kalau membaca apa jazan? Poin berdua. Membaca Al-Fatihah kalau tidak benar maka salah lafaznya, salah artinya. Untuk itu perlu juga lidah awak, lidah orang Arab, lidah orang Gunung Pangidul atau Bandar Gadang, tentu perlu cocokkan lidah awak. Kalau jadi lidah orang Arab, bacaranya barajalah ke orang yang lidahnya, makharijul hurufnya, tajwidnya benar. Jadi kalau ibu-ibu majlis taklim berdua sekali, tahsin namanya. Tahsin Al-Quran, tahsin bacaan solat. Bacaan solat terutama, tahsin bacaan awal. Sehingga betul lafaznya, betul maknanya. Bapak Ibu rahimakumullah, jadi beribadah harus sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Kalau tidak sesuai, tidak ditari musabak, syariat ko nak awak punya roh. Syariat ko nak punya Allah dan Rasulnya. Nak awak nak punya roh. Harus sesuai dengan aturan. Ada nak bertanya oleh Bu? Sebayang lah. Jadi bagi nak bisa menahan-nahan tadi itu, bisa mastel lah barok. Ini yang dapat kita sampaikan, semoga bermanfaat. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.